riria gwikumba iga swathire kaimukio muciuri na magoka abiri iguru riria taite kumwaka ngamenyoka kurwa sina ariko sibikianga nkabika okoboko iga bono muciuri ukanga okoboko bono nakikiagerete nkanyora ngakumbe ombunire iga bonekera karetera bakungu abaiga akababekire rumwe ngao na ekore ose rumwe ya maka babekire mwensi nabayale gwikira kiro omonto abere rumu yaye nande nabayale gwikira ngakiende kwanyora ng'aini rumu isike buna tanyometi ogocha bono ndangerio ntebi nabo ogoteba buna mwisiko ominto bono nainche nabwati buna agonteire ting'inchire andi no gose no borire rende bwarenge bono nandi no mokenare nandi bono namaete mang'ana nyoma bono nabo nare kung'aina omwisiko oyo naenda momong'ina nachikorara ketwisana nero obisi akaiyeria mariga bono ngateba abanto abare kung'aina okorora nakure bono rina nasoa gotwara ebirengero rina bono nabo nakumania anti yakwete nainche ninchekire egento nkari ninchekire egento morembe toiyo buya ase eng'encho nkonyora ore nonya chimbago omonto agocha ogosari gokomobori kwanyora agokosomera taigenda bwogo karuga tobwenereti kobera omoro ominto nere bono okorora nogosugumu bagosugumu nabarabwo nabo bakonyara bakong'imokera bandama bantebi imoka karuga tobwenereti kobera kamati yane yacha yandama bono timenyeti na morembe buya lakini nori gokweremire rende na nse ithande tayongochi nande timbwati inche rende ndagende kobera ande gwetania iga onche morigereria Gusii Voice ntegwakera ng'ambia mono ase eng'encho okoenda korigereria emegano einkoba ngokoretera ase ensemo ya Gusii Voice rituko ria ronde kore chinsemo chia bonchari bumakombi egekaro ngochi gokoretera omogano bwomo sibati omo okorwa Gladys oyo bereka gosumbuka ase matuka mange akanyomu naigete bwoye nyomekanga agachana abana babere niga nyome tuka kare class 7 kare class 8 atarachi gokora no namatemu ase miaka lakini so bimo boigo bereka kwetera mang'ana mange to a point ekara chasobo yakaenda kweliga chinsemo chia Nairobi agachaga develop oboroire bwa cervical cancer obu bwabere bo kumusumbua senga kintambe I believe nga ntoleta yali gotegerera omugano oye onde oranyare gukuna n'omugano iga nabakanyara kumukonya seng'enche kerenge kanene kyo kondangiriga iga nokugania obokonya Chemak na itinkorokwa Gusii Voice karibu sana Gladys. Asante nago kira seng'enche yogocha kondora chamari etane yongorogo Gladys osebe oisebe oisebe nere tata seito nkande mong'ina mama akorokwa Imelda kwamboka oisebe naiboretu 1971 nakinire ngasoa esukuru yane ngasoma ngoika standard 8 tincheti gokora amatemu nari nyomire bono kong'aina oko moisike narorora ng'ainete na ng'enda nchikomoyesa ebinto biaye kumbe konyompangeire nkaenda ngatigaro ekore ite lakini utarakora amatemu bono nkarora rende na nchireria ngakieria kare abanto mbabwate enchera yogosiekera omonto bono nkarora kinamenyire iga mpaka chiwiki ibere chingi mating'enyara koira na seito nande omoroengo amanyaine nere ase nomoisiko oria omanyaine nere nori bamanyaine nere lakini namoroche rimo kerataka gonkwanera tinachikomoa imwe ase eng'encho inche nkobwati narenge ogobikira nande ng'a nagachire chisemina ao twachire Nyabururu engaki yerusa twamenya na abasista batweresa buna tubwenete komenya bono nabwate birengereri bia konyomwa ase eng'encho nachagete obosista kinde omoke inde class 4 bono nkanyora ng'a ekanisa yanywereire ime yane enchireri twari kweresa bono nkanyora ng'a bamura timbwati birengereri nabarabwo igo kwarengie abana bari ba PPMC bono korwa burende omwisiko nero ocha kogera nacha kogenda bwane ekero naika bwane ngoika 89 nkanyora omwana omotang'ani okorokwa gwikira Ifu Barongo omoro oyo ogerire gwatigire sabari yawe yogobikira
nandi namenyire ona ntinjiti komenya na murembe kwabeire omoibori kwanza ore omwana omoke bono gikagera naindi bono nkaira nekero nairana nacha nkaichakini ngacha ndi noborito bwa omwana okabire ibono okanyora omwana oyo omotang'ani iyo omonene mwaka 1989 89 omotienyi gatatu tarehe 19 obogima bono buna kwanywamu obogima bwago mbuya bore bwogo nabwo bono njaigete nkamenya ase amatuko amake roche nanywame tu 88 yagoike yarenge chanywari yagoike omotienyi gatano omomura oyo iga nandi okorora naringa omonto bwanchete agasoa akoreta abasubati 89 yachakire koreta abasubati 88 tindakora nane omwaka kareta abasubati mpaka batatu na inche igombane ninche naringa omotang'ani nabo naringe kobakaribisa inche naringe na mang'ana mange nabo nari kobakaribisa omonto okora nonya ewiki ogenda bono nasinyore ndi naki naimokorara nabo twarenge gosoa nyomba abwo ndinde nabatigera nyomba naenda momong'ina nararororo bono nonya abasubati kwabwate by the way emyaka eringe kwabwate ngaki nabo yainge 16 ndoche koru 71 mpaka 89 nabo ndoche na abira aba 16 yabuga kwarwa ukwamutigera kwenda mumo naenda momong'ina nararwo omusubati bwa omwiso nerogerete ngacha korwo kero namokaribisete achete nabwata omwana achete nere lakini nso bamotigete omonene orenge omusubati oyo yarenge omonene kimiaka igaika makobiara agaika akatagoki buna tabiki yaye arenge goika bagenda gutara bagocha nendagera bakoburi bono omong'ina agaika namokurerete ikaba buna nagenda lakini bakatebana nomogaka nyene rituka gochikomoyi bono rituka eria chikomoyi ase eng'encho enchireri nare goetera amateso na inche nkarora bono ting'onyara koremereri ngacha nkagonki igo taranyora none omwana akanyora ochaki nari nyachaete koreta abasubati ore mosigo bono konya nari nabeire morito bono igaikera ngachaga kero nacha nkanyora omwana nkaba ng'emetinyie ene nkarora naende tiga ng'irane baka kero nairana naende nkamenya naende bado akagendera obogima boria bono igaika baka nonya ndagera yani nonya esabuni nyomba takogora binto ebinge rende bono nkarora ng'a tinkonyara koremereri nke kiari kogera natagwanchete timaeti bono nabo nere kweburia amaswali ngomobori nare lakini antaina timaeti osensetani okogera nakora igo na bono natigire lakini naende amatuko make naende kwanyora oreti bono ngasinywa kwerewa nyomba enjabwate chirumo chinyinge chirumo isatu chiarenge naende ninche nanyagachete nanyomerete omwamomura omwabo ngatema ngasimeka chinyeni nkagora obonyansi chingaki chiri na obonyansi bwarenge nkagora obonyansi nkagacha enyomba ya chirumo isatu ya obonyansi bono nabo nanyetigete ere enya nori ere enya bonekera akaretera abakungu abaiga akababekera erumu eng'ao naye korende ose erumu eyamo akababekere mwensi nabo yare goikera kera omonto abere erumu yaye naende nabo yare goikera ngakiende kwanyora ong'ainire omoiseke buna tanywometi ogocha bono ondangeria ontebi nabo ogoteba buna aye moiseke ominto bono nainche nabwati buna agonteire ase eng'encho naende rende gose noboriri rende bwarenge bono naende nomoke nare naende bono namaete mang'ana nanyoma bono nabo nare kong'aina omoiseke oyio naenda momong'ina nachikorara kogoita arenge ngakiende ekero otari gokora buna agoteba ase okong'a agakora kuntebe ndima ang'agete lakini matuko buna namenyete onche ntorwaneti nere bono eri ng'a kwarenge omoke gwancherana tu inche bono narenge omonto ogwancherana nonya ekero gose rigoso riatokeire nabo nare komosaba amabera bono nere okorora yaani tarenge omonto ore bwango gogwaka bono okwabera rende bono igoro ye okorwana koraku tindi kong'ainereria gose ntwarwanete bono amang'ana ya okoreta abasubati baria narang'ete obwoba nkarora ng'a ndanyora oborwaire andake bono gekagera nkarora hapana tiga ng'endeka mbere ororo nabo nachete nkabutaga ndi na oborito bwa omwana oyio
Igwika 1993 nkanyora omwana oyo gomotinyo saba nkabera nere. Igwika 95 nkamutiga ase mama nkagenda bono Nairobi. Omwana oyo kabere bono bono nao nabatigete abonsi nkagenda Nairobi. Wachete noyo omo Nainde morito ande kore morito bono kero nanyora oyo kabere nkamogonkia myaka 2 nkaenda Nairobi nkamutigaga. Ase nchona kwa roche nganyome yaya nkaenda kurigi bono temete kwirana gocha gukurigia gose kurigia abana ba engaki eyo tabeti ogocha lakini ekero narenge iga bono ngonya kwenda ebiasara bia chinyanya nagakorire suneka nkumira na twarenge ontebing'iraneria abana bane na inche motebi ogocha baka kau kwane na baibuli nkiotagete lakini bono tachieti gocha gekagera nenkarora bono tinchi kubwatirire na inche lakini ebirengero biane ime yane nabigete tiga nkini abana aba bakoba abantu abanene bairane sobo nabwate kirengero giokonyoa kabere gatatu tinchi tikonyoa kabere inche nabo namenyete emyaka yonsi menyete ngokora egasi yane ekaika tata ngokora renge egasi ya Kisii municipality driver agachaka ritaya akairana ka bono ikaba ninche buna nainge omonyaruka omonene minto iga ninche nabwate abana aba minto ninche kerwa school fees ninche kera egento bono nkamenya igo bono ekero yachi goika namenya Nairobi abana bakonya gosoma ngaikera 201 tata agasira kera asira rende tukagendera komenya na mama nwamenyete abana na inche ndi Nairobi kaire nyaruka ya minte kombwati no mokogoti tukaenda na barabu rende tukagendera kobera na barabu Nairobi yanki kwale okora kero gwachioro kero natanganete goikori tangani kabisa nasoete egasi yo ya Oscar kabango kora kero yaika 207 nkanyora nasoire ase company gete yaringe yebirore iyo mokeregete muno mune kirina no nabera kabere emyaka eminge riri muna gisege chiko rwana konyorana narwarire omogongo karwara omogongo kaba muna gisege chiko chakachie 207 riri endwarete omogongo kwa rwara as a result kore mekongo yoko kora wo cleaning tima itinge shida ni rige ko na chite kero bono ntwa on Saturday twale gokora bakagati rituko gati twakan alafu Sunday ngotumoka twalinge bono nche Sunday yeye mbogete nkoro busabi bwane kawaida nchino mukatholikinde ngende kanisa nagachire Adam Saketi Nairobi bono riri naenda kubucha machingo chugwetweka nkaiguna nento kiang'aka omogongo nkaira nsachinde nekebisa ngacha nkakoraki nkaika nyomba nande ringo tora amachali nande nkaigu boigo moiseke nale twameta kome cousin yane sobere moina agatora amachali kurumutu bono ngachiko bangu ekumba nganyora ngatindi konyara ngatiga none kanisa tinchi titukeli nkagure eliogo lyo gweskwera ngagura ne chindo sitinkamu nkamera ngaira ngana bokira asuke asenginya nekebisarende ubo tukobunga sinyikorara kero bwa kimambe nkaenda mpaka railways no twari gukorera egasi nkaenda kochugwe kumba nganyora tindi konyara lakini omundu ocio ino omuyolenge nande balenge bonsi omusacha no mukungu kanyora omukungu okondangeria Kisii nini mbaya leo nikamwambia hapana, nasikia ni kama kuna kitu imenipiga mgongo na shindo kuinama. Akaniambia amuka uende hospitali. Akaangalende chibesa nkagenda nyabitali. Kero naika nyabitali bankorera x-ray bagateba tindi korolekana gose nimbwate shidende. Bono nkaira nangacha nkabekeru nkoende mbagati exercise kogenda gatate week ya Monday, Wednesday na Friday physiotherapy. Bono naenda nachomelewa na kunerio galiri debit na irana. Bone kero nkarinete gali kuira na gocha bono na linta likorara. Lakini naba natemete nkanyora change teyo
ngoike December ili 2007 mutinyi 11 ngaka safari gocha Gusii elio nabwate anti yane nero yalingo murwire twa otireti gukorwa nero lingi ni safiko kanza nere nalingi nere nali kumuire mbagati ndabona konyo ikirenga kia breathing na moira obekirwa amanyinga ogenda Kenyatta gusambiririrwa kero yasinya narora nga yasinyire n'ekibesa n'ikinyinge kigatumeka nkamureta ritwe tugacha nere kamotiga gichauri bi anti yane nkingacha liuka bona nabona aberete gaiga kurweri 2007 8 ngacha kobwena 2009 mutinyo onane na chitego koigubona nabwene tegwitira amasabo oi cousin yane nero esoge to machoga ali biyonge nero ndangireti agante umuntu narabwa amasabo nchito gukorera amasabo a condition ya mugongo ngakikuwa liko igwa yani nali kunyara gwikumba nali kunyara gutarata yani na kuruga mbake paransa iga nabonko irange 10 minutes asenge nje gutara ngora eko ngayirire enko igumnaka na nye tinalingi na muntu gose nalingi na gento ngobwaterera nabongo akanse bona nabo yalingi bona na maiti shida kiyalingi lakini rende karona igeto ngino yaga nkorera amasabo muna mbwati toko okoboko komakabiko mugongo ko ndenda liria gusaba ngayunga negento yani muno muntu arabwate yanga nguse ngayunga negento kiangu sukoruga igamuna kwage karuororo ngayunga natigara nguswete style gete bono kabwene roigo paka muna nande natite goikankaira na Nairobi gasi yani nyamotarira Nairobi go bono buna kwa chanka wendete gwitira mangana ayu no muri nabana bago nkasi bono eli bone ngaki yo ndwale so mugongo nali mu muromo ne nakorete 8 208 nali nalia 209 208 nalia korete sana 8 sisa yani kamotiri go Nairobi oyonda gatigarure standard 6 yani Nairobi achiko soma gosiga no akoreta masomo ya no akoreta masomo gabo bono kogenda kwa ya muirite arore gusinanya ole kibarua nya gukora tu egere nere konyere ndasinya na ruari bona kero mwana uri ikari na basoete akaswa kunya gukora kwanya rondo muira ora mukorera nonye ni biasara moyo manaro igurita makara mu biko akora acha karua karabe kunande ya seduka karakorake bona gacha kubwatana n'abasani baya gefundise gasi ya akefundisa gukora branding oyo ndomoke ngakiye era bona ngakiya lingi 6 agaika 7 tamu ya kabira gakane school kamwebera college na bora agenda nonye okole nonye nkende onyore certificate ya 8 agateba onyoro uyu mito tachete secondary tindi gwesumbwa nera agatiga igo bona nera kratiga agachaka akaenda umuntu gitaka muire gasikuki skimwari akarakora amatuko make umuntu agachaga ikanera akagenda Nairobi abwaso uyu mwabo kuba kwandira tora bana bago badaye bono igo ikiretwo na inande bono kwa gwenire kwa mwire kwira Nairobi bono nkabera nabertenka mwako mu marinde korarora na maki buyande kokora na mugondo na igunga kinde kero naro na aberi biya bono kaira na Nairobi kan Nairobi nganda nande nkaligie gasi ndenganyora sobo kirina ngaswa gukora nkore to bukirino obu ngakora ngachanga ikanande nkagenda kera abanyana abo bacha basieka sayo yalinge company yo monyene kera ba agwa ya asieka sayo ikaira na nande nyumba na abwate nyumba yane na amenyete kibirali kera naira na nyumba ngachanga nyoro umuntu gitawo nte na abwate chinyumba kwa gacha guchemba kasi akante bito endo ntinire kaendo nkabikwo umuntu yale gukora igasi Turukana bono ikanyorekana nga
no wamenyete ni family yaye nkaba ngotenera chinyomba ekio kamenya emyaka 6 kero nacha kurworora bono nigo narwo ngocha igaikera kero bairanete bono bagasoa ebinto byabo rindi bakaigura jiduka nini bakaira na bono bakabera omusacha oria akanyoa egasi Nairobi bono agasoa gokora musubati oria agatigara orari bono omwisike nari babwate bwa egasi bakamoira rindi bono akaba nero okubakorera bono inche omogaka oino omuya orenge na bang'ete gento kere kiya iga rende agantebia bono aye mbuya mono ase egasi gwankoreire bono nabo okoenda naende ki ndanyora ase nabo ngokorangeria erio nimbwate abana bande naende nimbwate ekasini yane narethete eanti yane bono nchachete egasira egatiga omwana orwa emiaka 2 mwana oyo nkamoreta nere naberete nere mpaka nagochaka standard 1 ninche mobwate bono akorete form 4 mwaka oyo oerete ngekogera oko kwari gwancha ko accept abana bande babasubati bamino no iyo ko aipika naye kwabwate emechando nke kiari gukosuma ekero tware ni anti yarugarete nakwanete agante nakure lakini ondendera omwana ono kuruku Cynthia bono egento gigansumuga ekero omwana oria mama mwabasira twamotinde kasoba ari nyari bari omwana oria nabatigarete ororo bakaba bari na babo mwabo n'abana bandi bamwabo lakini bono omwana oria tachikomenya bogima bore buya kero yaikera na twagenda amatanga mwisiko omwabo omonene oyo ore ng'ina omwana oyo tori nere bono gikagera nkanyora enchera akorera babo omwabo nsachi ndakobatiga nchara rinde akobaita bono nkainyora egento keria anti antebia tinkarora tinkomotiga nkamobogori nkamoreta bono muna namoikia nkamobeka standard 1 kiabusura bakabera na mama eri chingaki echimama no arenga nkanyako bari ningo support kinde Nairobi gocha as much as ko bwate mechando ande still ngwala batiga mwana omuswati oyo gasingincho egento keria ko kwanirete nabo kiale uko kianga affected nando bono turochire nonye nabwate obokong nabwate akabarua ntenerete bono nabo narekora naki akabesa akanonya karagake nabo ngotemaga bono unless tigante benga enchera na tenenire n'abantu baminto nagikegerete nonye na obogima obo bono sai ntabwate nonye enchera nkwibanga ase ng'incho chibesa chiane chinyinge chiachete ase ogokonya ase ng'incho nabwate amabera naende bono nkorigera narora omwana otabwati onde tabwati monto akorera kwanyora namobogoiri naki kiagerete ebio bionsi bigakorekana ne family yane rende ninche narenga ninche kere egento keganeire ninche narenge gokora bono rende nabo yaigete kero twaikera mama twamoira Nairobi bono twaberire nere ororo yaikeire bono nari erina mama mine akwamorete Nairobi ase ng'incho nkare goitwa nkangoitwa renge mori kumoita nka family yaitu nera iga tutari koigwana kware konyara bono muna bono omwana oyo omonto omomura kera arenge esukuru kware konyara bakomwa chikonda omong'ina ochikoborera rituko ria esukuru nari moka omwana chikonda moka mwari nde weekend bono baimokia ochiku mweri ng'onde taiyonka bacha bamorwania bono kwanyora ngwakerwa esimi gocha Nairobi chingaki kiri nari konye esimi chiacheire lakini rende tari rahisi obwate esimi kwanyora enamba nduete gose neye echirani kwakerwa esimi kwasaba ribaga gwacha kwamorora naende kwamanya koirana bono ngacha nkarora ng'a rituko erimo torarangeria bono osirire ngateba tigamotiri gochirogoro tukamotiri rende bono nonye na abana baye boka abanyene njaigete omomura oyo nomokaye batari koigwana musubati agocha omoyo mochera nyomba omotebi kogoita otebia abasika abo bao korwa borogoro nini amang'ana amange bono tokanya omong'ina oreire otwarire stress akorera oinyora omogaka oye bono tokanyora obogima bwaye bwabeire obokong'u gekagera rende togatiera nere bono ekero twaika rogoro tokabera rende tokanyora abwate ebirengererio ebinge ng'a nanchete korema chinyeni
bono agatebaga ndo busa anga nasimikire none chinyeni chiane tukamusabira omogondo ruguru agasoka kubika ebinto biaye. Igo nateete konya kwa busy na bono noe bono igo na chinyeni akorima by the way na chiakonia onya konyora ebesa yaye ogwekonyera. Okay. Bono rende nabo amenyete buya omobere oye nabo oiraine buya bono smart. Tabwati bono shida ende tatiga rende bono aye akonya koigwa make muno omoibori nabo ogotwara ebirengereri kwanyora kwarengereire. Bono ekero yaika 2019 ngasoa koigwa nende igonsumbua nkaba ngoena nyagitari narwarigu nairana kero nachi goika omotinyo 11 eri 2019 nkanyora bono nende ya sidri nonye nokero ngwikumba tindi konyara gwikumba nkore gasi buna etakeire kinteneine gose ngokora gose na echianga ngosibia nchibegete nonye ase are igoro iga ngotenena naigwa bono nkoromu naromu mpaka omogongo nyigwa bono tindi buya bono nkanyora nachakire goaffectiwa ngoika 2020 omotinyo okane nkagenda nyagitari nkeresa nyagitari abo bagampima amanyinga nini ebinto bionsi bagateba mbarochi borwaire bakang'ama riogo ngoika December bono nkanyora nabere serious ende iga ekonduma timbwati nonye na enchera ngoturia bono ase nare gokora egasi ngatiga ngacha ngasoa nyomba no nturiete ngaki konya twang'anyire gochie Rongai kero yaikera bono nanyora ng'atindi konyara nkaenda nyagitari nkateyia abanyagitari mpime egento gikoruka cancer kero omonyagitari oyia mpima agantei nkororekanire nero naende yaikire stage 1B akantoma back ng'ende Embagathi bono nkarigereria ngateba gokorora nase eng'enyo etakera naki gekogera bagontee na mboro agie natagokobori nkiagera tokarengereria kontei ng'a mpime cancer yani ne ebirengereri tobiang'icherete naende nkaenda nyagitari eng'ao rituko erio naende nkapimu naro bagateba na nkororekanire nero ororo naro bagantoma Embagathi mambibo gaki naende nkaenda eng'ao naende nabarabwo the same bagantoma Embagathi bagantei bono eya gatato bagantei nobwate bahati sana gwaika korengereria goikera iga borwaire obo borakina koraegwa amariogo obwatie amashariti nabo okobwena genda Embagathi baconfirm bagotebia nki ogokora nakora kende egambidi nkaenda Embagathi bagompima bakanyora kweli nimbwate eshida eyio nkaegwa wiki mbiri nkoirana omonyagitari nanyorete yarenge omogere omomura omoke iga nabo mwareng'aine iga otatiga ere arenge omonyerere ake agantebi akarira kero twaisana nere obisi akaiyeria amariga bono ngateba abanto aba bare kong'aina okorora nakure bono rina nasoa gotwara ebirengereri nabo nakumuna anti yakwete na inche ninchekire egento nkari ninchekire egento naende okorora akarealize haraka akang'usa ekirang'achifu akebang'usa agantei iyo narire ase omogoko tari ase obobe rende naende nkea omoyo ngateba iga okorora aba abang'ainete orwaire obo mbokorete ki mboiyo lakini rende bono naigete agang'isaransi agankwanera agantebi mara amange ntwanya gopima monto tomonyora obwate borwaire bwa stage eye abange bakonyorekana barwarete oborwaire bwaikire atambe lakini aye twanyorire oborwaire bwao bore inse obo nkobwena bore ase chingaki chinke boro obwatie amashariti yokonywa amariogo naende togasa komisi konywa amariogo bono nari rende antebetie aya oborwaire bwao bore stage 1B na stage 1B yeye nkobwena ere agantei bono ogochaka konywa amariogo emieti 3 naende ekero gwachakire konywa amariogo tobasa gotiga
egekogera ekero ogotiga amariogo iyo bokominyoka bwango kobua buna ririkonya bogokoria otamanyeti. Bono rende nabwate akabesa gake ekambidi nkaenda ngasoa kogora amariogo. Otaragenda kogora amariogo bono nki kere in your mind ngaki bono kwigwa bono neba bakoremire nkwachagete kobori noe ng'aki gekoreta nababoreti bakanteia aita amara amange chindagera bagateba nabo ekonyarekana na ororeri bono ebinto buna ebi rende bono rende bagantebia endagera obwenerete koria eye ere otabwenereti koria rende bagantebia buna bono chisoda nyama amabere ebinto buna ebi timbwenereti gotumeka. Bono kikoirana ka after kwarumbaga tikoiranire nka nkwaeresa abagwatigete nabereste ngabatebia bono igwa iki kiabeire bono namasaba morankorere egere Nyasaye karanje nyore chibesa mbwene ni sawa. Naende kere esinye bono nche bono Nyasaye natigeire. Mama natwarete okong'usa sana ase eng'encho ase efamily ninchekera egento akabori ngikiagera nkonyora amateso aya ase eng'encho omogaka oyo ekero akoete agantiga naegwatenenire na inche nkamotebia mama Nyasaye nabwate richibu riaye nkatema rende nkamoremi nabo nare goika ase naerengereri nabori nabo nakuga gaki lakini rende ngatebia Nyasaye ndorera amabera nkonye okore ki ong'e chinchera chia okonywa amariogo. Nyasaye buna are omuya nanyorete enchera rende chibesa chiane chiria nabwate inke nagachete konya nagorera akaginga gotendemate nkaonia nkanywa amariogo mpaka ekwenderia eka-reduce pi egaika 45%. Bono korwa abwo nkaererwa kera egento onde taiyo ngotebia nchera taiyo ngokora bono egambidi nkarora kinde rogoro nkoa omong'ina na stress naba abaminto tomenyete na barabwo bagotwara chistress nkaamua tiga ng'iche nkamenye nkaga ekero nacha nkaa nakwanete na brother yane nero ororo nagambete nero oyio mwaberire ogora oyo mwabori kwarora ase gwaikera iga ebigibigi agantetia torigie enchera onyore amariogo bono yaigete nkoroma mpaka nakorera eward gwaika eward nkobekerwa amariogo ya echipainkiller naegwa nabekerwa na amache obororo boria bwa reduce kidogo lakini natebiwa obwenerete konywa amariogo ya oborwaire obo. Amariogo aya na echibesa bono igaikera mwana oyo ominto togakwana nere akabeka efamily amo akabakwanera ekero twaumerana togaisaransa bagachorana akabekwa nere echairman ya ogotenenera omochango oyio bakabeka oyo mwabora omoke nere omoriki bagachorana rende bagakora buna twakora ewiki eyio bakatebana Jumamosi twaumerane naende egere togenderere bono gokora ebinto ebi 1 2 3 egoika echuma bono riria Jumamosi bagochia kwaumerana mwana oyo ominto akaigwa bobe botuko bogochia gokia buna aigwa bobe osokire isiko oiranire nyomba agateba amagoro amoborire agachete chiduka moino ekero ateba amagoro amoborire moka okobuga koroborera inki amagoro agokoborera gokwarenge buya igoro twarenge buya okarara buya kwabokire buya gochia isiko ng'aki amagoro agokobora komotebia inche nabo nanyorire nde igo mugaya agataka komoimokia agateba hapana tokonyara akamoisaransia akarangeria abana baye naria bachete komoimokia bagochia komotaria bono agotaruria amagoro ekabidi chigari nchire egachia omwana abana ba omoro omwabo bagaka esimia omoro oyomo agacha akamogorera akamoira sune karia nyagitari nere tware koroka mabo goika mambia Jumamosi ki twagenda komorora nabo are omorwaire lakini nkogamba are egoika tokobuta ororo nkamotebia tiga ng'irane bono nakamorokire monene nere onduka baba ngwachire kondora nkamotebia monene nachire
Kamotei bono tigang'irane ndora abageni bari gocha egere mbakumi ng'ana kinarwo agantebia egena Nyasaye ngonkonya are ng'irane tobwaterane tugacha tukaumerana abare barete chibesa rende barete tukabarika inse tukakwana rende iki twakwana tukabatera bono tiga tuganye nandi Jumamosi oyo rende chairman era Nyagitari tumanya korora naki tumanya basengwa maithiri shabiki ari kurukunda bwo mongo tukirete saa 7 iga tindari tisoro chiracho kubo chigo Jumapili nyore simi ya mumuro yo mwaba bono kasuka kaboni na kimugira ko ngakire simi chinsechi ko yebwata ngo nyamuka yo gonkwanira bante ngate bisaka onda bukure kamubuli rosiri ni usaligete hanze yena bayaba igo mo Nyagitari to chikwenda komorora chinguru chikangerera ngasinyu kingo kara kingo sokanko kwenda kuchukua ye moino ngo ikapara ali nalingo inyoranga na tebi kunte yendo yaye baga titeroroga ngage simira kini tingwane tinera bono nali gwa kesi minkolera gento yuka igwete akionda bo muntu ngai kwantiga kakwana nge sabali sato kabutolesi bono nali nera gutura kopati enchira kuchasone ko wiko kanyara maino mano mwabora ali bano muchanga yo kabo mutanga ni gokoru yo puko mutindeka oyo na tarako olenge kabeche amanyo muchango ono nke omoyo muchango itokolekane tumuno olenge kuchiko sakiri singenje yo bwa mato familia ni yende kabeko ekochochea lakini ndabasani bali banganjete mbakora to muchango nkanyaranya sawa kolire kone nanyorire 35,000 yo benkere nalenge kiapa Makombi Nairobi twalenge naro nabekira ororo mune chiare na para bagasangereri 35,000 bagantumira kwena Nyagitari nkanyorese uborwere ori bwaikire stage 2B nagore samariogo kabankonyu andere ne kalidi usie kacha stage 1 andi bono nkaraba bono naire nari nabete nari erio bwangubu nangenderete nakurira mariogai nari eri nande safari ya bwazite nere bakarankorera kurwe radio nabarabo bakanchangire 8,000 na ngasangana nine chinde nande nkarareta mariogo make kurwa bunabeire nande bakamna twachite gokaro omuchango mutinyo gatano mwaka uyo era nari nanda mashabiki yanchangirete chose bondika kabanero kubango muchangone mbata gite konyokoreraga oro mugako Sabino ti Sabino okengo ma Sabio keme yo mateli bata gite banyokorerega seito muina stoko yakorera bagante binte family ebeko muchango yo asengenje dichikoria ekiumbe gigite tobegete oikobe kali ti kondo manyago changiro mano yo mtona ere sekera chukwanira rinde bali na bwa banene batenire serende family bakakana bagateba nto gukorera muntu imuchange gogera nabwa to guchaya ndasinje yo gweta na kuri mangana mange bono bagakana ona bakana nera gasinko nyobekera bieka gantebi gento natebe tigukurwabu niki kaira nase chose bondikanga motebi mwise gwanja gonkonya ni murankonya lakini kurwese family yane te konyalikana iguna yabete chose bwagakira gante sawa ono nche twakwante nera yengeli tukuri Monday kirete Friday nkanyarugo ngakire simita sidibo tuko ahande imambyo muchango no rusune ko chochoro kamgoli mwanya beka bwango nandi lituko botsarie chiro na kiagande ndundu atagite mundato ko ni guchanga nindu twika banyene twathe guchanga muna mashabiki na patwaro raigo
nkarora ko bamwire tinkunyara gwatanga nkagenda tugakora omuchango nabo baliseti 45,000 bakanga nkagura amariogo inaro nanyu gocha koru nanya korete ndoche na emiti ebere yerire bono naenda nyagitari ekero nagenda check up nande nkanyora bono nande bwa bono iga oborigerereti stage 2 nande kare bono ekero nanyura amariogo natigire bokominyoka kobua ekero ng'enderete konyanywa yo report ya nyagitari ere ng'onye ndiyo konyo consistent kanga bwaerire ngwika bori bwaere batebete na stage 1 2 nkwera bori lakini bono ekero bwa etanire tu bwachire tina ribo bwate shida bono tigante nangwakande mbuya mono ase eng'encho koru 2020 mpaka sai goika na oborwaire obo oyo ni Mungu botaratira boikare nande botarang'ita igo rende nabo ngotebia Nyasaye ng'a mbuya mono ase eng'encho aendete kondwanera naroche ekekegere tandwanererete nabo okonyora ng'a biri ngokora mpaka bono iga buna ntabwati bosina maega lakini nimenyete na abana oroche ngosugurikera ngotonda kera rituko lakini nkoragera bare mbanya korara nchara lakini rende bono egento ntari konyora na chibesa chia amariogo ase eng'encho tinkonyara gotonda naende ngora amariogo ngonya goisuma oresika nkiko okora kogotonda okokwana rinde emesi eyere isika na emekere nakero ngoyeonia nabikoba 3,500 kwanyora nagurire ebituma nonya emetororo 20 natereka banya koria yagera nakana na ekadi egekogera nabo oranyore naigure bobe mono ng'ende nyagitari lakini nyaika gati kabere chibesa chikambora nonya na echia okoburuga ekaraba buna teiyo bono nande yachakire gocha rinde nonya orosana rwaye bwasire naende lakini rende bono nere afadhali nande nachire ngaika ekero nanyorete chibesa echi chia mashabiki naruseti chiribu 3 ngachakera ebiasara bia chinyanya nabo nkonyakoni nanyora nonya nkorusia esabuni nonya nkorusia endagera rinde ndire okonyora chigori tiusi sachinde kwanyora chire rigori buna bono chire rigori kwanyora nonya okoni bono chikori diusi rigori tori konyora faida buna chibwenerete lakini rende nabo nkonya gochitema koru buna nabuneka iga ntarachioni lakini konya ninchibwate nkoni inde igo ngotema ori goisuma ase enchera ende yonsi neba kobwate condition etogocha goikaransa ngotema ndi nabo nkwenda omora narire orang'a nchete kobogorie okobwena wanchete kombogoria na epikipiki yaye nabo ngomwakera esimi ong'oi korwa twenda nagora chinyanya nandondete bono ngoika nachibeka enchera nonya nkoonera isika gose nsachinde nabo bagocha mpaka nyomba abuya chikastomers chianarire bono kera narachionire rende karibu mwaka ndocho oerire bono tutarachi gokwanera igoro ya amariogo iga buna yaerire nabo igo chibesa ere ngago cost na ebinto binde inka buna kwangeresire emesi eye torigereretia oborimo oboiga bono bori buna emonga bono ine emonga ya omong'ina bono no ngodire na emonga eye ng'aki aro omorembe norisika morembe toiyo buya ase eng'encho nkonyora ore nonya na echimbago omonto agocha ogosari gokomobori kwanyora agokosomera taigenda bwogo karuga tobwenereti kobera omorwa ominto nere bono okorora na ogosugumu bagosugumu na barabwo nabo okonyora bakong'imokera bandama bantebi imoka karuga tobwenereti kobera kamati yane yacha yandama bono timenyeti na morembe buya lakini nori gokwera rende na nse ithande taiyo ngochi nande timbwati nchera ende ndagenda kobera ande gwetana iga bono nabo omenyete igo
lakini rende nabo ngoikana nabatebi richibundire na namokora muna murakora enchega nsito nande nonde nande onde tayo nachire gusaba bokonyi na ntagite mongo murembe menye muna menye taiga ongerere bakambura bamino bataka guko seli nane mwana omakani nje namukini nje nale komosomi musubati yabwate nje na inzu tuwatemete bakatukamoreta lakini bona sinja akofu agukwane rukuru isiko ibwa nere atete nreti atari gotoigu ntuna abana bamwabo bona abwateti ayale kikirani kigukwana bona nere narako agokorera bona kwanyora ngakunda manonyoro umwana omake lakini rende nateba rende tario gwanja bona nje naombiwa plasto bwatene yaki plaste go obegete ne yaki okoboko bono yaba bwangu igantu abwata matanga mukamuro mintasirete oyo mwabata rende dirikara kisokoro cyagatwarire imigondo gana uri gukisune kali tukagenda amatanga mwana uyu mtobe ira atari gukia matanga ikagera bono mungina nera akaimukie chukumegera twinanete maega mune family agateba yaya na ikinza gitimo nkwanira umwana one asingincho kende kebe natake aba obokonyi bono muna atari goika abantange na makongo bono muswati uyo nero uringo uyo mukamuro minto intekenkia mugoki akaimukia mangana ali akanyarete njire tayo akateyo mumura akaba bono gutwanira kera rituko nje na mama into twageze kumutangasa nga tari gukimatanga bono mungina akaigwa ubururaga takarinde family yisaranse muni family yesukuru yane bakwana mangana aya egera bamuburi nankiga kogera kumurama ekera twakwana twakura bakabanga rituko ekera tugukikumira ne Jumamosi ya tare 23 mutinyo yo erate ikanyoreka no mwana uyo chire nkunywari akaenda akajugutinda kera bakumurigisa 2 bakanyora atindete bono bagateba pana ntukugamba kineke gekogera twise kugamba nchirate yara toiraniri bakagetiga bakageteba tugucha kwisaransa ritu kuringa bono gituliska umwana uri agachutindete agaswa guturama aswa gutera mugo chikonswaera nongambie bina nini anje tukurama mangana mabe akurama umuntu nda mangana mabe bono tari komorora muna mwiburi yoye ojo mu kineti nandi konya kurumaega ya lenge diuse na konya umuntu noyo ndamire na nchoncholi lyaiga tebiria mangana mangi bono mama karorinde na okonoko ani gabapata muno gochaya kera bo manire bakorire gento bagukorera n'emisiye bagukorera gusali batu yende babuna batigabu yende baira bakikore ono ega ikasa kursa ine ega mpaka saa 8 tukaigukirire mwaya matale gukurira ogotie bono tukirete iga tukaigwirio gimwaye tugasinyu komanya neria gikumbe nabuboka abanyana bakuma kobuna bange simi musubati yo na mwaite simi ali ko pesiri bona aswa kumusabye simi yaye mumuroti medinga yeirete ale go beke beti mumuroti medisa irete simi yaye ono musubati yakanyikani bono basalengera dinganya oni ndi nakunywa marugo se yanya oni gusini bona akega tukirete tukanyaba gutira gocha musubati yatange simi yana no mumuroti abanchunkwe bagocha bagaswa minta tuisika tualenge sirioga mama no arairensa na njene chianga na alikusibi kiretere ni mama akaimoka akaenda guchali ko bahuri na kimukorangira ni guchinyomba mwane ngoreta simiga ngaya umurendo so ya simi tindi kwa mwa simi nanda abwa to guchinga nande nero gerete mpaka to chana ine gaiga nere kenyi hago ikonya kondama kwanza giradi sio minta ukwana bya nguru kwa giradi sinera kwanza giradi sio minta rumya ibono rai ibono nando nchokire kirike soko toramira nando nchokire bono bono mama akabate yagenda mino makoraki mu manero roro ntunzu tayiri yogiga
Nswathire keraigwo kana uri okwanire igo agaswa bona akariakti agaswa kondama keraswa kondama mong'ina akamuteia aya kirige sembura nguturama mwaringe kuruma ate ntwari kwairaneri bono genda ino munya guturama kurwo ekogeriki nintu mwana rire aria nguse to musinsa akang'usa omusi oringe getinga keria akanyong'usa akamuteithia ndi kwenda bono naende natura omusi nkorikwa riki ogokora Uyu no mong'ina muna wate. Nsa chinkunchire natenyete chiaringo mong'ina agikumba ogotea mwasarire ebinto biana naende mwarangeri gwegekao mwanga gocha iko nabo mutagete mumenye iga agikumba bono muna abogori orokoro rikoro inse amogose komoteia omokungu oyo imokagenda mwao riria gwekumba iga nswathire akaimukia omusi ori na amagoko abere igoro riria ataete komwaka nkamenyoka korwa ase nari gosibikianga nkabika okoboko iga bono omusi ori okang'aka okoboko bono naki kiagerete nkanyora ng'a kumbe ombunire iga bono ekero nabete ntabwati nchera ngoika nyagitari nkaraenda nkarwarirwa nkabeti sindani yabe nyagitari nere kuruku yabe nkairana kaigwa na echinsetere ekero naika nkanyora ng'a nigo ng'enderete kobimba ikabidi nkarora chibesa echi nabwate nkaenda nkaragwa x-ray bakanyora kumbe nabunegete bono bakambekera eplasta gekagera rende nkairana gocha omusi bathiete chithi gokira nagenderete gontianera ng'a bono nari akombuna omogongo naende goisania okoboko oko bono ekero narora igo nkaenda nkarika eopi nacheta koigwa friday yaerete kagenda akabwati gochia motonto bakamoira suneka naberete ororo goika monday bakamoira ekoti bono iga ekina bado nomokera ekoti ntorakora Naki buna Aleska onyagocha agote ng'a bono Gladys oyo ominto mang'ana tigaerete twabere no omonto ore yani timati ndate gose gesunta abwate gose nki tari monto okwekanya naende tari monto ogosaba mabera ase eng'encho inche omonyene eri buna nachete Jumatatu Jumaine naitete iga nkamonyora isiko moya nkamokwania bwakire agakira taitabeti na inche rende ngakira igo bono nabo tokiraine igo nabo toruchaine igo tari monto ore twagambire ebina biaye mara mange mpaka bagambia omogambi naroro ritayete nagambete amang'ana aye before totaraira mama naende na omonto bono motari goshare secret ya efamily buna nachete ntwamwereste buna tomenyete obogima tokinerete maite buna ore gase ino nomaete naki mwakinire mochikimore buya nabarabo mochikimore bobe nabo okorete omosubati omwerete seito gato rigana iga bono ere ekero riria togoisara nse egekao kia abanto abange gose okorire rigoso twarangeirie egekao ero bono agotwanekera ase efamily goteba bagonteithia ng'ende asegete nabarogi bagonteithia ng'ende asegete ekere iga bono nonya na egeitano gigioka bono kiaretire emechando bono nabare igo nabamenyete igo yani oyo nere omonto tobwate bono Anyway, pole sana asayo so far imetinyi ere ngo taratumeka mario bono na emetinyi ebere yaerire oyo noyo gatatu na ekero gwachete gokora scanning gose testing amang'ana nyagitari bagotete ng'a bono naende erigerete stage 2 ere stage 1 65%. Bono igo naende erigerete 2 naende bono muna nakorire ang'o omotienyi korwa eri nakorera totinkomanya ng'ai naende yasukire yaikire lakini asonsi ogomwakera nyasaye ng'a mbuya mono korwa bakabona iga otemire gondwanirera otemire gonsuki timaeti egikegerete ng'egetiga gekogera nabo okoigwa omonto chitaika iga ng'a nanyorekanete nero orarire kwanyora chingaki chinkege gose kwanyora na omonto orenge buya otarwarete orarire indi omuya kobwabu ararire lakini ni kwa neema yake naende boigo toroche naikire rero mpaka buna akondeteire nagokire bono
ebyagenderete gokora nere nigo nkomotebia mbuya mono na nting'enyara komoiraneria mbuya mono nyare kogera inche na omonyabibekera rituko lakini nkomotebia mbuya mono ase onsi. Moncho morigereria ekero okorigereria omosubati ore gosia iga naende na ogosaba kwane ng'ase bari mwamotegereire mpaka toikeire iga tiga toba ogwanchoka kwa obogima bwaye nintagete orwe enamba yago ya esimi aiga ase omorigereria okorigereretie chinsa echi iga goetera buna twakwanire iga onde oratake gosupport financially ase chibesa chigochi koragoyia amariogo ase esimi yago ago support bono chibesa erengoganeirie echia amariogo aragopush goikerana na omwaka omogima. Kero naretire amariogo totebe buna bono chingaki chiri nanyorete 70,000 noyetie amariogo konya yaikire stage 2B noyetie amariogo a 55,000 echi chindire nengatigari nachira chia amang'ana ya endagera na binto binde bike nanyanywete emeti 8 ekagera nkanyora yairanire mpaka stage 1 bosa abono igo amariogo nagorete na ya 55,000 bona ase esoko yekora pisima ezina nirenga chiraike mpaka nyore manage 55 emeti 8 okay motegereria ono yo rigerete chinsa echiga 55,000 tigabe target totora tomera Gladys 55,000 ma chintetere chiga monto nagore ngora ekero nanyorire chibesa ase ng'incho chibesa chibwate echallenge na ndoroche nimbwate abana iyo nkotaka nareta amariogo amange nanya konyanywa yagera tintumia chibesa echi naende ntaranyora amariogo ese gotoka omonto narege goteba ng'anche ndete kogosupport after every 2 weeks kwanya kogora igo ninyarekane nabo ekonyarekana nabo ekonyarekana igo edosi ya chibesa chinkeire ngekoba amariogo edosi chibesa chinke piyo nkogora 15,000 lakini omonyagitari oyi bono ntwacha tokanarana nabakoyankorera 12 igo aywo nabagogosuma nkora nsukia arake yagera naende namanya konyorera enchirende okay mancho motegereri no omorigereria otorigereretie ase kiwango ekio ndo bwensi oranyare gosupport Gladys ase okomosuguma ase amariogo nyasaye tiga moseni eria anyare gotumeka otorigereretie chinsa echiga anyare komosupport financially kulingana buna na aeresire omogano oye onde orataka komosupport ase bono eria anyora amariogo nibakomosupport. Gladys enamba yago ya esimi nere eria ebwate mpesa enamba yane ya esimi nero yoka mbwate iyere 07 17 0790 88 32 07 17 07 88 32 einere enamba yane ya mpesa nabwate esimi eria enene lakini omwana bwa esisa yane akanyeire abana abasarikire rero siku ici agachia agakera chikadi egasira igo bono tindagora naende ase eng'encho ya obogima bwa mbwate bono nkorora nating'onyara kogora simi ya chibesa kinchandegete na amariogo mpesa amarieta neriri Gladys Oisebe egocheria tere ya tata Gladys Oisebe Oisebe mancho mo rigereria oyo orataka komosupport financially naende esimi eywo niwe nabo omonto agogwakera esimi mokwa nabagonkwanera nabakong'akera esimi bono nabo ningokorere nobwate enamba ende eyikera atogekere moteja omonto otema gogwakera enamba yende no ngochibeka ase chisimi ase esimi chiraini mbwate ya Airtel ya Safaricom oyo eywo ne ya safari mobwate Airtel nero negere 0752
054 270 0752 054 270 ine ya Airtel tiatumente ni ya Safaricom senjinera abantu baragotumira chibesa mpesa elio onyale goisuguma no mutegereri elio rata gukwana nche WhatsApp tororenchera kiturabange no ya Gladys yanyora Mariogo nabo kondi gigwetera namba yane ya URS screen sansema ya WhatsApp eli tukwana nchera kitura nyora Mariogo ase Gladys ondo rata kumutumira indagira namba ya esim nabo kumutumira indagira ororo no kumenya kuyowa kawaida ase enchera igatogenda tukunya gusugumana tuchenche community ito ya Gusii abana aba bago Gladys babere ngai bari bono yo mamura manene Nairobi ari nasema ya Rongai no akonya gukora ibibarua natike shida ya yabwate akabwate gethamuriso riria akorera teici tigachi gacoka bono tajithi gutwara nande birengera ribyo gutwara gethamuriso bono shida nere yabwate nabo konyora igacia gutaka kuriku permanent kwanyore gethamuriso kia mwiri na temire gukwana nere na temire kumurangiri gocha mwire rende ni mubogori buno mwana rende mwira tware gethamuriso bono time shida ya enereri time tinki time paka ngora bori nyasa ya rutere tutanyore gethamuriso egerankonya time bono lakini rende anena asande nito konyora kiranyori kibarua nabo konyora gose kire wiki na bagora ntumira no 500 eru konyende kiankonyira sindagira no musubati oyo no mwana omuyale ya anyomete kuruguru yali tali mwana ule mobe abo konyora rende nko support bali na December no atwalingi nera mutinyo mogimo musubati oyo abatwa butete nera iga mpaka mnakoleza akamanya kwenda nende no mwana omuyale nabongo tenya sembi ya mona asingitangete nyaruka lakini ongire nyaruka ya mukamurone uromuya ukonyigo nando bontegerera nande ningenda takumusabira nyasa momenta mu ndamo enkolengi ya mpaka chinga kichaye cy'umwiso nekero yo ndago chikocha nera ngonya gusabande nganera bwa chimbaratiro cy'iyo monene ntenya sa kurubwa by the way kurubuna na nyore tabana muna na bakine tinde jidiko endande nabona arga tenya sana abana baraje bugone babe kinyaruka cyane cyinda yane asenge njonko angeta nyaruka anyasa enko igwale kerero kirigo kumurangeri na kumusabana kyao kwa naro riro kuboko kwaye gwithira umwana oyo monene rende bono no mwana gukora branding ndo mumanyite ngo cyaro ra mu support yo mwegas dasiga bone shida neri na chigasi cha mwetira ngenye agotaka kuliku permanent lakini onyora tabuga tigitambulizo bone shida neri yindo chere kya kongera karote makumo kumote nganchu onyore gitambulisho nki muchanda norori tarigo kana agote ingo chande isogo tena ekine nte gango korande ga ko ndande process nyore lindo gote ina chieto bisi na process tipo no swadi na rugo chonte na yaya no nyogo gote igo ncho munyene na bondo chingnya kumu sumande lakini ndirago ikombole na muchando kimbwat nera igo yege tambulizo tindi koragera tindi timenya tipo no nyoranga timbwa tinjeri bono timaje shida ya enerie na sana mukonya musko ega kina bamanya batenya sana igura chinjira mukune egeranya ole gitambulizo na kiki amana umuntu no makenya gwikanya ole gitambulizo na gige kumutali no na saguta muro yomoke era na bwa gitambulizo ni egerete driving lakini tajiziko yakora ikanyora kana nali lina aro nande na tenkanyora nga egasiane ya yalire na kunyakora muna yaganiri bono agaswa gukora kuri bibarua abo Nairobi lakini bono lero nwara atigamenyete guchiasa kurukuchi mata ya igete karonde ward ekaba munambago sana no mwana oyo nababantu baminta abo bamuhimugeti bakarangeri michikumi bakamuita bakamuseli kuruga no mwana nabwaze chimba no guchaga guchalimo nando agwikaiga na gosoka
Ona amenyete guchimata bwa kanyoro omonto gitaka momo chio ya murendere utamenyetio bono no amenyete no akunya gukora ibibarua biaye kuragira Bien, nyasaye tigabarwanirire ene baroba bakine boronge ande storo chinkwa gore to boremo maybe nkwa bwate ndoto ngobairo lakini na tichete konyarekana no boroira na bravo gaita kati banya kutaka kuira na sobo banya kutaka kuira na sobo mbachiete babo mwabaka bakalisenga kine na alingene shida ya mugongo no mumurumto manene lakini bone kanyorekana omusubati oyo iga ole na nera moiguri ominza no mugambi no mumuro kabere bakachi bakinyume yabo mwana no batemete gutara na baraba ko dio dia gakero mugambi esimu lakini mudio agaika kwa transfer ataraje gwikirania ndote iyo bana na abana na baraba bakeminja bakasa ii no nyene keronkora bakwanira mbabwati birengereria ibyo mwakoyo lakini babo mwabo paka bona nko inisisi yale bagende na inde ekero narangire tugo chiororo na kwanire nkwanirembe onye chenkarora bebe lakini rende era bona na baisanigete bakasai akwanite agateba abana bane babe mbe nakure mbaje zikongeni akateyo omusubazi ngana yuku na abana babo bonsi yombwati ayo mwiguri o mino bono ngamate mama inchira gwa kwanite ringiye kwa abana na bamuruba kambuli abaro babo seri nguna bangu akatembu yaba barwaye sakwigige ku manya mu manyo na tanyomete bono igwanga na babwate birengererie bibe nabaganitie abana abaye babero mwako iga mumanyi na igure kwa kuruku Paulo mumanyi ali kuruku ere chitagasira ya igete 204 agasira ndi Nairobi tincheti komanya nabarabumbaji tikondi bono gikagera kerongo cha kumanya isuri ya kurira ukolire myaka ibere bono ngasinyukoira nororo lakini bone nyafte myaka ibere asirete bone kera abana baje tikoira na naje tikonyoranga kumbe mbantambwete na nindo lakini rero bone shida ni tanya alikani to buri mu bwatu rende ngoroki bukwane egera abana abagache ande ge kongo kinga ne ro musaje biga kwa butwaliro bugimo nage chetigunga te anyo nyuri ongirete kinde nyaruka ta menya ti bona sinkoira abana abangai karora tingo nyara ko chanda bana bane banyakuru kwibirentane nini nkamenyo bugima namenyere ande nko wate ndoto yako mo sister kamwa bona ko mo sister miss ne sabuli no begete bati ya masabonje naro menyerete ndende Nyasaye nanganjete nangete ekipawa kia masabo nangete kipawa gyoko mumanya nashukuru asinge njonye talie tanye talie kikanga na korire gente kia kine bono kumbeka kulia mbege teigo nabo ngisane gete ngambu yandi mungno minonga yari nagenda matanga githu kichuma choga mwaka libona tibaracha lakini rende akonye Nairobi amenyete na matanga ya morete na ndogo ikakanyore gisegi kangotire ro nyenza bunegete baithe gwe ntwanje tiaberage kagera ngo sibale nande kera sibire ngo igwa rubururu ochamu kwana nabo konyora nando chirwa wisiru bono ntwanje te nande kera le rugurali konyora nawo kunyuma rwe wayu na kunyuga ga bona sinja bwata basani ngo cyare banya kusiba nabarabo bono ntwanje tabera ali sale mbiyale okay glad simbya mona soko ngaligania somo chiyo ande mbya mona soko sango mugano anchana tebire mbya mona soko chatiganya sago seni akomende gisemi no ngaini mona withani cyubwate nandale ndi family yao enkoro ubwate nere kogero karayonsi tarife anago tumira tari kene na kwara kine weikirega nore ndo moyo yubwate tiganya sago seni nandakolende butambe ya mona ande ni maitenga Nyasaye ngwanchali oyo ligerete story entoko maningo ni maitenga Nyasaye ngomutumikale
onyore gugutumirwa chibesa cyo konya okubwena nabo igo tokumanya ana bora nyore nga Nyasaye otumire umusamaria gwetera omugano rwa kwanira. Amina. Tiga twigene na inde tumanye nga ekina kigenzo kia maana na Nyasaye na maitingi gekogenderera. Yo kwarago kana mbose go sometimes tokumanya. Mwenze na bumbi. Ncho mubiro na turochi nande nago tethiere dinga no ndora tokumanya useni ndwalete. Kigenzo kio kana tethi Nyasaye ndusiri stress. Nchitini gutwara stress na kina kule gusena kina arwalire usenini. Kigenze kana kubuga kingo mutembi ya mono. Kina nyora karonyi gwete buya ndagere. Karonyi gwete buberirie kondo mamono na te Nyasaye ntulishe. Okay. Bono kwanyora Nyasaye wakorire bikone byonse byanyalekanire. Right, bemona. Namba esi minoto begetagu mwancho mutegereri no murigererio turigereti nabo oko give your contributions usese namba yo. Oyo tete kondigi WhatsApp sinjo Gladys tabo ati WhatsApp nabo kondigi tokwane yo rata ke ko ntume kainani we elitomunyale ko konyo bugima bwae asenchira mosende nabo oko ndikere message. Chemak 19 korokwa nto kolera Gladys. Tiga tokorera abo nainde tiga akinsabe asinginkyo wanja kwa Nyasaye. Okay. Tiga tobeke birengerera sogo saba tato mwana no mwikomo cheno bia mona ikiagero bia bwa tata. Bia mona ikiagero tuanje Nyasaye turabanya bibe bokumia lakini ogendera tagutorwanirira ritu kugochirinde Nyasaye. Bia mona ikiagero mugeni kwa torete ira senkeye mona none murigererie. Onena no mumanyete kuru ime ya Nyasaye no maite kiale ne munagendera tagusubulikira abantu bawo. Onena ono momente giseme no bungaini mwae chinchira cyogotara onena talemerwa no nyengake. Tigo bya bwa bororekane Nyasaye. Chinga gityonsi familia ya Bible baya abantu baya bonsi Nyasaye nasama gokawo. Onena onekera gotara ase chinchira chinguru cyabire twachikanira ase tali aho monena chi accident cyonsi twagifunjira no gochiruta ime yoro yenyacha. Asenge ncho yobuya bwa Nyasaye morai mumumeke na manyinga Yesu monena ona mumumeke ne chimba bachiao. Morai Nyasaye mutumira maraika mo bwato koboka tara monera sikira lingana. Kende nkelike gosinyeza monena ona ntumaite ngana yo munyagitari obene na yo mugweni obene Nyasaye. Kwa bwene ti baba yubu no nyendiri batari mwete no entetere Nyasaye. Monena ona na manyire ngali tukeli mekero gonkuna ni gonko bwena mono Nyasaye. Enke ito Nyasaye ona ni gonko gusabo nyale ka bagutuma moikomo chenu. Otora otolende Nyasaye otokwanira sikira lingana Nyasaye. Pamate bali batoncho kana ni Nyasaye batatorochire ti amayo monena na sabiro otomo moikomo chenu bakwanire batwaro obwanchani monena ona munabori Yesu atigerete ekera chiete Nyasaye bimekanda. Tata bwimeganda bonekera gosoka kuruga igana mutigira sama gokao moikibiye Nyasaye kerago ikatogotogina gukwimukirira iguru na nchekera ogenda takondwanira ni familia yano monene ningenda tagokwirana limbia mono onsi aya na abori Nyasaye na yanta abori aya ni gonyamanyete onsi tigaika sora selita Yesu Kristo yoro motoria. Amina. Ya mono. Yeah, man, thank you so much.